I have so much to say to you. But I'm too quiet too often. I select my words like the old man who carefully chooses fruit from the stall, holding each piece in his hand, smelling them to sense the taste. I close my eyes and inhale my memory of you. I exhale worlds full of stone and water. Hemm ħafna x'nixtieq ngħidlek, imma kliemi ma nsibux kif ġibu laħaq. Bajnejja magħluqin bħalma nxomm qabel nażel il-frott fis-suq u mmiss bidejja l-benna, nieħu nifs il-ġewwa u nara lilek biex minn nifsejja inwieled ilma u ġebel. Words. We thought we had overcome words. We thought the quiet of the embrace was enough for us to rise above the towns and cities and the hours we spent lonely in them. We thought this vow of silence would make us wiser in the eyes of the garrulous and of those we love and whose absence make us afraid. Zborovi. Мислевме сме ги победиле зборовите. Мислевме тишината на прекратките е доволна за да се премостат градовите и часовите што самени сме ги минувале во нив. Мислевме заветот на молчење ќе не направи помудри во очите на брбливците и во очите на оние што ги сакаме и чие отсутство не плаши. Ħsibna li d-distanzi ta' bejnietna jingħalqu x'inni tanqu. Ħsibna dal-vot das-silenzju li ħadna jagħmilna differenti minn min jiġih malajr il-kliem. Ma jafux dawk li nħobbu li nibżgħu miskiet li se jisfa la jitilquna.